Эки эргим эш-өөр. Бо дээрге мээң эжимниң Шелли дээр диизи-дир. Бис дүүн бо диисти Мөңгүн деп адап алган бис. Мөңгүн ам мээң орунумда чыдып алган, удуур деп турар. Мөңгүн. Дыка чаптанчыг диис, өңү шынап-ла мөңгүн ышкаш. Тенек, бир харлыг диис. Дыка тенек. Ам бо мында чанында улуг Лаврентий деп диис. Бо Лаврентийни бис дүүн Ак-Төш деп адап алган бис. Лаврентий. Ой, бо диис шуут шурай бээр астыы. Дыка чаптанчыг кыс диис. Халдаар деп тур. Чаа.